Nyab, cas koj tsis rau rog, koj rau cov dab tsi zoo li ntawd os? Niam, kuv rau cov no li ntawd mas txhob cem kuv. Nyab, koj twb yog kuv dab laug tus ntxhais, kuv twb nyiam nyiam thiaj yuav koj, kav liam koj ua li cas noj ntawd yom. Nyab, kuv cov pob kws kuv twb tsis tau siav, hnub kuv twb mus saib, kuv thiaj tsis ntais, cas tub nkag mus koj tseem mus ntais no. Ub, koj paub tias koj yog laus tias koj tsis mus ua na. Es cov niam laus niam mus ua tau, tsis tau siav ces nyab txawm siv mus muab ntais tub nkeeg lauj. Nyab mas tub nkeeg tshaj plaws, txawm siv muab niam ob lub pob kws no ntais tias, ub, hu loj. Kho rab nees no, chim tsaus ntuj tuaj nas noj ntag, muaj zaub noj mus lawm. Me tub ntxawg, cas koj pheej kov tej hneev koj na? Niam, kuv kho nees no ib chim tsaus ntuj kuv mus tua nas. Kho li os, mas koj cia li mus yuav ib tug poj niam, niam laus laus lawm es koj mus yuav dab laug tus ntxhais na, niam thiaj nyiam os. Niam, lawv puas nyiam kuv? Mus tham lawv nyiam kawg mas kuv twb hais dab laug los, ho yuav tej niag koj yuav kuv tsis nyiam na. Es mus yuav dab laug tus, mus saib na, yuav kom tau dab laug tus los lauj. Koj yog kuv tus tub ntxawg kuv thiaj li yug tau kuv. Koj tuaj mus dab tsi? Kuv tuaj saib nej xwb. Es koj puas yog kuv niam lawv tus dab laug Txawj Tuam tus ntxhais? Yog mas. Koj yog leej twg tus tub? Kuv yog niag Phauj Kiav tus tub ne. Li ntawd los, tsis paub los. Es twb yog kuv niam tias kom kuv tuaj saib koj, tuaj coj koj nrog peb nyob no. Li ntawd kuv niam twb tsis nyob tas ne. Yuav tab tom koj niam lawv tsis nyob ces nrog kuv mus kiag mas yom. Tsam ib pliag nej tuaj txog kuv niam tsis nyob. Tsis hais tsis ntau, tsis mus. Tom kuv niam lawv los. Tsis mus. Me nyab, tus kuv niag nyab ntawd ces nws tub tub nkeeg os mog. Es nws koj los no nws lam ua txuj nquag nquag li no xwb os mog. Es kuv tus me nyab los es kuv tus me nyab txhob los es kuv ua li cas kuv tus me nyab ua li cas mog. Es ob nyuag ntawd ces nyob tsis tau nrog wb ces wb yeej muab laij tawm os mog. Ua li ntawd na mog. Me nyab, kuv qhia ntawd rau koj xwb wb mus mog. Es koj yog tus kuv nyiam nyiam ces kuv ua li cas koj ua li cas na mog. Me tub, tsam no koj tus me kwv muaj poj niam lawm thiab ces nyab tub nkeeg kuv tsis nyiam ces neb mus ua tsev, koj mus ua tsev neb nyob neb os mog. Es kav liam tus me kwv twb muaj nyab thiab ces peb nyob peb os. Li ntawd thiab niam. Ua li ntawd mog, kuv tsis nyiam niag nyab ntawd kiag li os. Ua li ntawd los mas, kuv mam li ua mus nrog nyab tham seb ua cas. Ua li mog. Li ntawd mas. Hlob, koj niag nyab Tsheej ntawd nquag kawg mas. Yog kuv niag nyab Tsheej ntawd niag tub tub nkeeg os. Koj niam tias tub nkeeg. Kuv niag nyab ne mas tub nkeeg xwb los. Yog kuv, kuv thiaj lam yuav tau ib nyuag ntu no, yog nej mas yuav tsis tau li lawm. Kav liam, no neeg ces yeej tsuas nquag thaum laus xwb, ua siab ntev os. Ua li ho niag tub nkeeg mas kuv ua mov yug nws xwb os. Yog kawg, nyab ces yuav tsawg tus los ntshe yeej zoo li tub nkeeg yam nkaus. Tsis los mas, es koj tuaj mus dab tsi os? Kuv yuav mus tom teb os. Ces mus tsuag tsuag koj los na. Nyab, los tsev los ua hmo noj. Los ua hmo noj, tsaus ntug los. Niam, koj tsis ua koj lam pheej ntsib kuv na. Ntuj, niam laus lawm niam ua tsis tau los me nyab, txhob li los ua hmo noj kiag. Li ntawd mas. Es koj tsis tau rauv taws los? Es koj tseem kom niam rauv thiab? Kuv xav koj rauv tau tas kuv los ua no. Koj nyab koj hluas hluas koj los rauv ho niam twb tsis pom kev ne. Kov kom pog laus mas txib yus txib yus, pob yus cov maj kov Facebook no cas kom txib yus txib yus mas ntuj. Me nyab, maj mam rauv taws rau mam ua mam noj mog, tsaus ntuj mas tsaus los mam noj mog. Li ntawd mas. Me nyab, txhob yws yws kav tsij ua tsuag tsuag mog, ua tsuag tsuag, peb yuav noj hmo ib tsam tub los thiab ces tub tshaib tshaib plab mog. Li ntawd mas. Ua tsuag tsuag ntsis tub los ces wb ces nyob ua tsev wb tsis tshaib tsam tub tshaib tshaib os. Me nyab, txhem kom mov zog mas. Niam, laus laus, txhem tau cas noj li ntawd mas. Yog li ces kav liam os mog. Yws tau, kuv tus me nyab ua tau li cas niam noj li ntawd os mog. Nyab, cas koj tsis rau roj, koj rau cov dab tsi zoo li ntawd os? Niam, ua tau cas noj li ntawd mas txhob cem kuv. Ua li. Ua xwb txhob cem. Me nyab, koj twb yog kuv dab laug tus ntxhais, kuv twb nyiam nyiam kuv thiaj yuav koj, kav liam koj ua li cas noj ntawd yom. Yog kawg mas. Tseem yws ntau tiag koj tsis tau noj. Cia li ces txhob hais lus me nyab mog. Txhob yws os, yws ib pliag tsis tau noj, tseg tej ua nkaus. Hnub ua ntuj sawv ntxov tav su tsaus ntuj los tseg lug ua nkaus tseem yws ntau. Pliag los tsis pub tawg ces tau tawg. Rau qhov tau tsawv ntag, tom qab ntag. Xav mas kua liab ploog, kua liab kua ntsuab mas liab ploog. Noj thiab qab, puas los ua noj tsis tau los tsum ua noj yus. Nyab no twb hais tias yuav cov nyab sab nraud niam, niam yuav dab laug tus los thab yam thab yam thiab yuav ua cas no mas. No mas noj tau tsis tau los tsum. Noj li no, puas los na. Me nyab, koj rau dab tsi kua liab ploog li no na? Niam, me koj kua qab zib mas. Ces zoo no niam laus niam noj tsis tau. Tau kawg, txhob yog. Nyob no ces sib koj noj ces koj noj, niam tsis noj na. Tus nyab no ua zaub txawv thaum kuv tus nyab Tsheej lawm os, kuv hais tias ntshe kuv dab laug tus ntxhais zoo no haj yam phem tshaj ces ntshe kuv yuav mus saib kuv nyab Tsheej nkawd nyob qhov twg kuv yuav mus thov ib pluag noj. Tej zaub no kuv tsis noj na. Zoo no ces ntshe kuv yuav rov qab mus saib kuv tus nyab Tsheej nyob qhov twg os. Ntshe kuv yuav ua siab rau nrog kuv nam nyab Tsheej nyob lauj, niag nyab no phem xwb los. Kuv ua siab mus caum kuv tus me nyab Tsheej thiab kuv tus me tub nkawd os. Kav liam nws es kuv tsis nrog nws nyob lawm. Niag nyab Yoo no cem cem kuv, kuv yuav mus nrhiav kuv tus me nyab Tsheej os. Ua siab nyab Tsheej nkawd nyob qhov twg os, kuv yuav mus nrhiav nyab Tsheej lawm. Me nyab, koj tuaj dab tsi ntawm koj? Ua niam koj tuaj los? Niam tuaj xyuas koj. Los, twb yog kuv tuaj txiav ib qho zaub nyuj no coj mus pub niag nyuj tom nkuaj xwb. Ua li los? Niam, koj tuaj ces koj nyob ko tos kuv de ob teg zaub nyuj no pub nyuj es wb mam mus tom tsev. Ua li os. Niam, mus, wb mus tom tsev. Los txog no es koj nyob tsev ntawm no es ib pliag kuv mus pub nyuj nrad los kuv mam li los ua hmo wb noj. Me nyab, kuv nrog koj mus saib nyuj. Kuv mus thiab. Ces mus mas. Niam, los pub nyuj no. Me nyab, tag nrho nyuj no yog neb los? Yog mas. Cas nim no neb los ua muaj nyuj los? Es twb yog Tsheej ntshaw wb lam yuav tau ob tug no coj los pub nyuj xwb, coj los pub xwb. Es kuv niag nyab yau nim no tub tub nkeeg no. Los, nws yeej tsis muaj ib yam dab tsi li, tej zaum kuv los nrog nej nyob. Kuv niag nyab yau nim no mas tub nkeeg no. Niam, pub nyuj tag ces wb mus tsev. Mus mas. Mus, kuv tus me tub Tsheej mus dab tsi los? Niam, mus tsev. Los txog tsev mus tsev. Me nyab, es tej qaib tej os no yog koj tib si los? Niam, yog kawg mas, yog tsis li os. Ces cas tam no kuv tus me nyab nim muaj nyuj muaj qaib muaj os pawg lug. Ntuj, yog kuv tus me nyab ua zoo neej lawm mog. Yog, ntshai lam khwv khwv xwb. Ua li os mog, khwv khwv kawg li. Nim mam los nrog kuv tus me nyab nyob, nim mam los pab tu mog. Ua li mas, kuv kam los nrog kuv nyob mas. Koj nyob es kuv rov qab mus sau khoom na mog. Kuv tus me nyab nim no kuv tus me nyab ua nquag taws los pawg lug yam twg pawg lug lawm na mog. Ntuj, thaum ub yuav nrog niam lawv nyob es yus ua zoo npaum cas los lawv twb tias yus tsis zoo kiag li no, cas tam no lawv ho pom tau tias yus zoo thiab no. Koj txiv, koj twb los los? Kuv los. Koj niam, koj puas tau pub kuv cov nyuj na? Kuv pub mas, puas tau, kuv mus de zaub nyuj es niam tuaj, niam tias niam ntxawm los tsis hlub niam no, niam nrog wb nyob no tiag. Niam tuaj los? Yog yus niam lawm ces nyob qhov twg los tau los mas, nrog wb nyob los tau kawg. Niam hais tias niam mus sau khoom, niam rov qab nrog wb nyob no, es koj tsis nyob es niam hais rau kuv. Ua li ntawd los mas, los nrog wb nyob los mas. Li mas, li ntawd ces koj txiv koj hais li ntawd ces cia niam mus seb niam puas los li cas. Es los tsev. Ua ntawd. Niam, muaj txhab khoom muaj cuag li koj yuav mus dab tsi na? Kuv tshawb kuv twb yuav ris tsho, kuv yuav mus nrog nyab Tsheej nyob, me nyab, es koj nyob nawb. Khiav mus na. Es kuv mus nrog nyab Tsheej. Tsis khiav mus mas nyob los. Es koj ntxub ntxub kuv ces kuv lawm mog. Kuv lawm es koj nyob es kuv mus nrog kuv tus me nyab Tsheej nyob lawm mog. Es koj kav tsij nyob es txhob tub tub nkeeg nawb. Niam, peb tej no nquag, ua rau kuv tus tub noj nawb. Koj khiav pab tus tub yoo tshaib xwb os. Tsis yoo tshaib, tsis yoo tshaib los tsis khiav pab. Ntxub ntxub kuv, zaum no kuv mus ces kuv tsis los, niag tub nkeeg tau mus ua ntawd, nrhiav cia kuv tus tub ua nws qhev xwb os. Niag pog laus no khiav mus los haj yam zoo siab mas qia niag li nyob los laj ntxhua tiab khaub ncaws laj mus no no, ua tsawg lwm los tsis haum li. Khiav pais mas haj yam zoo siab, khiav pais zoo ko ntshe mus txog nkaus yeej tsis yuav thiab. Zoo ko, tsis khiav pais deb tsis.